Servus, grüezi und hallo zum Dschungelabenteuer. Na, Spaß. Mir stehen auf em Floß. Es erkennt sich wahrscheinlich schon, Raft. Und der liebe Manu ist natürlich auch dabei, weil alleine machen wir nix. So, warum geierst du schon wieder auf der Insel umeinander? Weil du so schön gelandet bist. Wir haben übrigens schon 20 Minuten jetzt aktuell, die wo ich allein verbracht hab, ist das. Ja. Da ist was passiert. Ich wollt online joinen und dann ist mein ganzer PC zusammengebrochen. Hat sich gedacht so, ja, nein, ich hab jetzt Ferien. Er hat eine Zeit gebraucht, bis dass er gekommen ist. Ja, er wollt nicht ganz. Nö. Sagst mir's du bitte, wenn's Floß weiter floßt. Also bis jetzt ist Floß angebunden floßt. Aber da kommt der böse Hai. Der möcht bestimmt bald knabbern. Weißer Hai, düm, düm. Düdüm, düdüm. Kann man mal so einen Holzspeer bauen. Scheiße, ich hab nicht mal Seile. Wie macht man denn noch mal Seile? So, gell? Mit Blätter. Mit Blall. Mich frisst der Hai. Noch ein Erapfel. Ein Erapfel. Ich hab kein Ding. Können wir schon einen kleinen Grill machen? Kann der mit drauf bauen, kann der da, gell? Oh, das ist so ein geschicktes Blatt sei. Entschuldigung. Da brauch ich ein Seil dafür. Manuel, professionell. Immer doch. Manuel, wir driften ab. Ah, oh, hi. Ich bin da bei dir. So, schon wieder drauf gebaut. Dass ma nicht die ganze Zeit auf den Sack gehst. Ja, eh. Ich tät sagen, wir fangen mal an bei einfachen Reiniger, einen einfachen Grill, Anbaufläche. Ah, machen wir mal eine leere Tasse. Ja, ich hab Kartoffeln. Wo ist die Sau? Da ist er. Wo ist das Schwein? So, da rechts Reparatur. Didim, didim. Level up. Oh, Plastikflaschen. Komm her. Ja. So. So, du gehörst auch mir. Übrigens, wer Raft nicht kennt, es geht eigentlich darum, dass man mindestens auf so einer Unterbaugrundfläche spawnt. Und von da aus sammeln wir eigentlich unsere Materialien und arbeiten uns dann Stück für Stück nach oben zu einem größeren Boot heran, das wo dann auch ein bisschen lebensfähig ist. Mir zeigt's die ganze Zeit rechts unten an: Manuel 901 spielt Raft. Find ich gut, Steam, find ich gut. Okay. Bester Mitarbeiter. Bester Mitarbeiter. Wie immer natürlich. Was hältst du denn davon? Können wir schon ein Segel bauen? Ah, ist ja. Segel, Segel, was ist Segel? Ist ja eh klar. Mei, da hinten war schon wieder so eine Schatztruhenkiste. R für sanftes Drehen. Mir gefällt's eigentlich so eh ganz gut. Ah, übrigens, du hast schon auch gewusst, dass das Spiel eine Story hat? Ja, ja. Ja, ja, sicherlich. Ich mein, wer weiß das nicht? Na, das hab ich wirklich gewusst. Schon. Ja. Aber die Story ist eher verhalten erklärt. Erklärt ist sie eigentlich gar nicht. Du musst das selber ein wenig zusammenfümmeln. Ja, das stimmt. Was wir am Anfang wissen, ist eigentlich Windrichtung nur, passt. Ja, wir haben auf ein... Oh. Mein Plastikhaken ist kaputt gegangen. Wir haben auf Oh, nö. ein Floß. Ein Floß und ja, das war's. Genau, das war's. Segeln durch die Welt. Oh, Pippi Langstrumpf-mäßig. Ich hab ne Kartoffel, wenn du eine haben möchtest. Ich iss aber selber. Hi. Warum fragst du mich dann? Keine Ahnung. Haben wir schon Anbaufläche, Monsieur? Na, spinnst halt. Ja, das war doch das. Ich baue eine. War geschickt. Wenn wir sowas hätten. So. Anglerweitwurf. Tschüssi. Ah, hast nicht gekriegt. Fuck you. Tschüssi. Na komm. Manu. Hallo. Schau mal, da schwimmt er. Ganz allein. Getrieben vom Hunger. Na, getrieben vom Hai. Ich möcht das Fass noch haben. Ich bin ja eher der vorsichtige Fischer im Gegensatz zu Manu. Ja, ja, ich bin auch vorsichtig. Bei Buxtehude umeinander. Ich bin auch sehr vorsichtig. Un wahrscheinlich is er nur noch Half-Life, so wie ich ihn kenn. Ich hab noch volles Leben. Ja, ja. Hab ich aa sagen, wenn ich du. Ohne Scheiß. Ich hab's auf Band. Ja, ich hab's auf Band. Hör mal auf hier. So. Ah, ich muss mir unbedingt wieder mal rasieren. Verdammt. Damn it. Ja, das Gestrandetsei, beziehungsweise auf em Floß sei, das tut dir net gut. Schau, gell? Brutal. Was mir der Bart schon gewachsen is. Ja, Wahnsinn. Ha, das is er. Das is der Hammer. Es is der Hammer. Da brauchen wir net reden, gell? So. Paradies. Ich hab schon wieder ein paar Wenn ich noch mal 10 Jahr jünger wär. Was, was, was? Wenn ich noch 10 Jahr jünger wär. Dann? Wär ich 10 Jahr jünger. Okay. Kannst du bitte mal auf d'Seit gehen? Danke. Ach so, gut. Ja, passt schon. Kommt das auch noch einer? Please? Okay. Ich hab einen zweiten Grill gebaut. Komm. Oh, ich hab noch eine rohe Kartoffel. Haben wir schon Eimer? Also, Behälter zum Saufi-Saufi? Ja, wenn du einen baust, schon. Ja, ich hab mir noch keinen gebaut. Scheiße. Vielleicht da die diesmal. War von Vorteil. Geschickt, wenn ich einen hätt. Das tät mich voll freuen. So, ich bin bald wieder voll drauf. Muss schon so. Voll drauf. Aua! Planken! Noch mehr Planken! Her mit Planken und Plastik. Vogelfiech, Vogelfiech. Ich hoff, du hast da schon einen Speer gebaut. Ja. Okay. Ich hab's aber net angestochen, unser Vogelfiech. Warum net? Das ist nur so verscheucht. So. Na, dann im Koffer. Was ist da? Siehst, deswegen schwimm ich gleich. Au! Schwimm ich gleich zum Heismai. Natürlich. Na sicherlich. So, sollten wir vorn vielleicht da gleich wieder Dingsibumsis drauf haben? Frage. Ja. Warum machst du Segel zu? Ach so. Einfach Absicht. Ja, ja, eh. Meins. Au, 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 au. Ich war unterm Floß gefangen. Mal was essen. So, wie kann ich mir jetzt einen Becher basteln? Leere Tasse, bisserl Kunststoff, okay. Genau, das kostet net viel. Ah, so, wo geht's denn weiter? Angelrute. Rein. Angelrute. Essen haben wir dabei noch nur, abpflanzt ist auch. Dann kann man da mal nachlegen. Tidim, tidim, tidim. Angelrute habe ich schon. Ich angel jetzt dann gleich. So. Ich mach einmal einen Forschungstisch. Ja, das wär gut. Machen wir ein wenig einen Speedrun. Wieso? Ja, bis jetzt sind wir ganz schön schnell dran. Ganz ehrlich. Ja, so schnell sind wir sonst eigentlich nicht. Ja gut, wir haben jetzt schon ein bisschen Erfahrung. Also wir haben das Spiel jetzt doch schon, keine Ahnung, 10, 15 Stunden miteinander gespielt. Stimmt. Warum kann ich das alles nicht erforschen? Weil du das Material noch nicht hast vielleicht? Wahrscheinlich. Ich brauch halt ein paar Planken. Manuel, da beißt was an dir. Na, na. Ja, da hat's auf dich abgesehen. Ja, ja, das kann schon sein. Ich nenne ihn Karl-Heinz. Karl-Heinz, okay. Ich werde eins mit Karl-Heinz. Ui, jetzt geht's aber los. Lassen wir da. Hoppala. Und grundsätzlich haben wir uns das, der Manu und ich, immer so aufgeteilt. Die ganze Arbeit. Ich mach alles, was mit Essen zum tun hat, er macht den Rest. Echt? Haben wir das? Ah, letztes Mal war's schon so. Okay. War das nicht so? Also für mein Empfinden schon. Ich war Material und du warst Bau, Konstruktion und Erforschen. Ja. Ja, ja. Hat er gesagt. Hat er gesagt. Hat er gesagt. Also ich war die Frau im Haus. Oh, Ach, oh Gott, Steinpfeil is jo koa Speer, net? Na, Steinpfeil is für Also, oder wahrscheinlich für auf alle Fälle brauchen ma mir mal en Wurfanker, der is ganz wichtig. Ohne geht natürlich gar nix. Da musst du gleich mal sicherlich verstehen. Sicherlich. Ja, sicherlich. Mei, das is so Ansichtssach, gell? Ja, eh. Da jetzt der Grünzinger mag so. Ich glaub, das is net gut, genau. So, nehmen wir mit. Einmal trinken, bitte. Sollen wir mal auf der Insel vorbeikieken? Hast du gefischt oder hast du die gekriegt? Ich hab gefischt. Hab gesagt, ich hab schon Angel. Das war doch net so. Jo, jo, natürlich. Ja. Für eine gute Beziehung. Immer. Ha, um was geht's? Ha, was? Was? Nudeln? Nudeln? Ja, ja, ich mag Nudeln. Ja, ja, Nudeln han immer gut. Außer mit die Dipf, heit gibt's Nudeln. Oh, ich kann mir schon en Stuhl bauen und en Tisch und en Teppich. Manuel, das is super, wenn wir noch net einmal ein Dachl haben. Das is wurscht. Es is egal. Der Wind hat sich nicht verändert. Wir müssen erstmal unsere Plattform vergrößern. Und wir brauchen ein paar Auffangnetze, dass Grinden ein bissel leichter war. Musst wirklich. Oh, war so eine Geschicht. Und die bau ich jetzt, mein ich, auch. Ich hab da mal so ein kleines Lager gebaut. Sehr gut. Du brauchst frisches Wasser. Weil ich ja so viel Planken gehabt. Ich glaub, über 50 Stück. Aber irgendwie, ich weiß es auch nicht. Was haben wir schon wieder für en Seegang? Wird da direkt anders. Ja, heit haben wir aber en schweren Seegang, gell? Ja, davor kommt der Seegang nicht. Ach so, nicht? Eh nicht, ah. Ach so, okay. Ja, okay. Ja, nur gut. So. So, die da einer mitnehmen. Ja. Das is leider ein bissel der Nachteil an Raft, vor allem am Anfang. Oh, Blut, jetzt geht's dazu. Ja, es is ein bissel stürmisch. Und es is auch keine Musik mehr. Irgendwie is halt so ruhig. Ruhig? Aua. Raft. Einfacher Behälter, okay. Na, ich wollt eigentlich, boah, das is frisch. Wie war's denn, wenn ich zwei Betten, okay, nein, kann ich nicht bauen. Sorry. Das habe ich mir bereits gedacht, dass du das nicht bauen kannst. Und wir haben noch koi. Nein, haben wir noch nicht. Wir haben noch koi Auffangplattformen. Sag ich das richtig? Das ist durchaus korrekt. Gut, dann angel ich noch derweil. So viel fliegt grad nicht umeinander. Beziehungsweise du nimmst ja alles weg. Das stimmt, ja. Ich muss aber jetzt aufs Floß kommen, weil sonst bin ich hie. Ja, was? Das. Was ist, heuer haben wir. Spiel dann ohne die weiter. Nein, er will mich alleine lassen. Ich lass ihn eigentlich lo. Ist egal. Shit happens. Happens shit, gell? Ja. Pampers. Shit the Pampers, haben sie zu mir mal gesagt. Okay. Manuel, please shit at the Pampers. Es gibt Leder? Und Eier? Wir haben seit ein paar Wochen nicht mehr gespielt. Es kann sein, dass es neuer Stuff gibt. Ich glaube auch. Wann haben wir das letzte Mal gespielt? War das nicht November? Dezember? Sowas. Ja. Ach ja, erwischt. Erwischt! So. Ich hab noch ein Rübchen. Alter, die noch nicht fertig. Was ist denn da gewachsen? Neu aufgelegt. Ach so, denken wir schon, was ist denn da gewachsen? Unkraut. Bam, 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 bam. Was is denn do gwuchsen? Unkraut. Ja, i das aa kennt. Vogel. So. I mach glei nochmol eine Kiste. Dafür braucht ma Schrott, super, ja, ganz Schrott. I hätt jetzt noch e Kiste gemacht für Essen. Hättst du das wirklich? Aber i tu jetzt e bissel Essen in unser Lager eini. Okay. Damit ma do zumindest schon mal e wenig versorgt sin. Is gut. Alter, der Seegang, der macht mi grad e wenig dödelig. Wirklich? Oh. Hui. Hui. Jetzt geht's aber los. Jetzt stirb i oft wirklich noch. Warum? Weil i mi net voll heil und spring schon wieder ins Wasser ei. Weißt, i bin Leben am Limit. Land in Sicht, da müssen ma hin. Welches Land? Land in Sicht voraus, mi Jung. So. So, was hammer denn noch Guts? E Steinaxt. Ich muss jetzt einmal e bissel Material herstellen. E Angelrute, en Heiköder könne ma net baue. Plastikhaken und Oh Gott. Aus, aus, aus. Wie kann ma den reparieren? RB. Ah, do. Right back. Hammer noch irgendwo en Schaden? Also, außer am Kopf? Na. Na, i denk net. Oh, mein Nacken. Fundamentrüstung? Ja, hey, du. Alter. Weiß gar net, was es so gibt. Dreieckiges Fundament? Hey, ja, du. Weiß gar net, was es so gibt. Ja, das weiß i wirklich net. Du kannst da wunderschöne Burgen damit baue. Ja, i denk ma se. Gehn ma da hinter. Ah, der Seegang beruhigt sich wieder. Boah, i friss noch einmal. Di frist? Ja, i hab mein Pulli ausgezogen. Übrigens, für Zuschauer, wir haben grad noch, hoppala, wir haben grad noch Forza aufgenommen. Jo. Vor wenigen Minuten. Jo. Ich hab en Anker geworfen. Is das e kleine Insel? Denk ma's. Denk ma's. Aber da vorne is was, das mag ich haben. Ah, ich war zu langsam. Schad. Also en Heiköder könne ma net haben, gell? Grad kann ich keinen machen, aber ich kann später schon einen machen. Bauen ma noch kurz e Seilaxt. E Steinaxt, kei Seilaxt. Ich hab e bissel Ding gekriegt. Schrott. En Schrott? En Schrott. Ja, ich tu grad e wenig Baum fällen. Is gut. Schau, gell. Was, könne ma mit Schrott noch was forschen oder haben ma da ready? Mal gucken. Eigentlich wär e Fackel mal net schlecht. Öffnen. Ich hätt jetzt gesagt, Stein? Stein. Dass ma nix forschen kann, ich weiß es aber net. Ja. Stein is auch schon erforscht. Okay. Ich glaub, dass ich schon fast alles einig da hab, was ma. Ja, Schrott is auch erforscht. So, Insel is oben leer. En Heiköder kannst du net zufällig baue, gell? Haben ma gesagt. Ich schau jetzt einmal. Gehst du weg? Aber ich seh's grad. Warte, warte, warte. Gleich kann ich das sagen, ob ich en Heiköder bauen kann. Wir sind am Ende der Folge. Echt, haben ma schon so weit? Okay, also ich kann en Heiköder noch net bauen, das kann ich jetzt zumindest jetzt schon mal sagen. Okay, das gibt's dann vielleicht in der nächsten Folge. Da gehen ma dann auch e bissel tauchen. Da werden ma dann da e paar Materialien aussuchen. Genau, jetzt schauen ma den Sonnenaufgang entgegen und wir sehen uns in der nächsten Folge bei Raft. Und ich hoff, es hat euch gefallen. Like nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi.